And baby, don't you know it's a pity that days can't be like the nights in the summer, in the city, in the summer, in the city. In the summer czy in summer? English melodies. Kiedy mówimy ogólnie o porze roku, wtedy możemy użyć obydwu form, z the i bez the. Jednak kiedy mówimy o konkretnej porze, o konkretnych wakacjach na przykład, wtedy użyjemy formy z the i powiemy in the summer. Dzisiaj chciałabym, żebyście zapamiętali jeszcze jeden zwrot. It's a pity, który znaczy jaka szkoda. It's a pity that days can't be like the nights. Jaka szkoda, że dni nie mogą być takie jak noce. In the summer, in the city. W wakacje, w mieście. Ja tak bardzo tęsknię za wakacjami.